¿Lo escuchas? Esa melodía constante, el susurro de agua cayendo suavemente sobre la tierra, como si la naturaleza hablara en un lenguaje secreto, solo para ti, aquí, ahora. Todo lo que has hecho hoy, todo lo que queda por hacer, puede esperar, porque este momento es solo tuyo, solo para sentir, solo para escuchar. Déjate envolver por ese sonido, como si cada gota que cae te acariciara la piel, como si cada corriente de agua fuera un hilo invisible, que lentamente va soltando los nudos de tu cuerpo. Esos pequeños lugares donde se esconde tu susurro interior. ¿Escuchas eso? Es la lluvia cayendo despacio sobre el mundo. Una danza antigua, un susurro que llega desde muy lejos y, sin embargo, se siente como en casa. Permite que el sonido del agua te envuelva, como una manta ligera, como una caricia en la piel. No hay prisa ahora, no hay deberes, solo este momento y el murmullo constante de la vida fluyendo. Puedes notar cómo, poco a poco, todo dentro de ti comienza a aflojarse. El cuerpo se ablanda. La respiración se hace más lenta, como si incluso el tiempo decidiera quedarse quieto por un instante. No hace falta cerrar los ojos, ni hacer nada en particular. Solo estar aquí, respirando, dejándote llevar. Inhala y siente cómo el aire entra suave. Exhala y suéltalo todo. Como el agua que no se aferra, que simplemente pasa y limpia. Imagina ahora un lugar, un rincón escondido en la naturaleza, donde el agua corre libre. Un pequeño arroyo, quizás rodeado de verde, con piedras lisas, cubiertas de musgo, y el cielo cubierto de nubes suaves, grises, acogedoras. Allí estás tú, sentado recostado junto al agua, respirando ese aire limpio, húmedo, oyendo cada gota que cae sobre las hojas, cada curva del río, cada silencio entre los sonidos. Tu mente se vuelve clara como ese arroyo. Cada pensamiento que aparece flota y luego se va con la corriente. No hay necesidad de detenerlos ni de seguirlos, solo observarlos pasar. Pasar como hojas llevadas por el agua. Siente ahora cómo el agua también pasa por dentro de ti, como una corriente interior que fluye por tu pecho, tu espalda, tus brazos, tus piernas. Te limpia, te suelta, te libera. Cada rincón de tu cuerpo se siente más liviano,
más tranquilo, más en paz. Tal vez hay algo que necesitas soltar hoy. Una preocupación. Un miedo. Una carga que has llevado por demasiado tiempo. No tienes que forzarlo. Solo imagina que lo dejas suavemente en el río. Y el agua lo recibe sin juicio y se lo lleva. Y tú te quedas más ligero, más sereno, más tú. Permanece aquí un poco más, en este silencio, en esta lluvia. No hace falta pensar, ni recordar, solo sentir, solo ser. Y si lo deseas, puedes quedarte aquí todo el tiempo que quieras. Yo te escucho. En este espacio interior donde todo fluye, donde el agua limpia y la calma te habita. Y cuando llegue el momento de volver, lo harás con suavidad, trayendo contigo esa ligereza, esta claridad, este susurro de paz que ahora vive en ti. Porque cada vez que escuches la lluvia, recordarás este lugar, este instante, este descanso que elegiste regalarte. Y mientras sigues aquí, puedes notar cómo todo se vuelve más lento, como si el tiempo mismo se estirara, como si cada segundo durara lo justo para que puedas descansar. El agua sigue cayendo y su sonido se mezcla con el ritmo de tu respiración. Lo notas, ¿verdad? Ya no sabes si es la lluvia afuera o si es la lluvia dentro de ti, limpiando, aclarando, soltando. Puedes imaginar ahora que tú también eres agua. Eres un río. Eres lluvia. No tienes forma fija. No necesitas forzarte a nada. Solo fluir. Soltar. Y ser. Y cuanto más te entregas a ese fluir, más profundo entras en ese espacio interno donde nada duele, donde todo es suave, donde todo simplemente es. Siente tu cuerpo ahora, tan liviano como si pudiera flotar, como si la gravedad no importara ya, como si fueras parte del aire, parte del cielo, parte del agua misma. No hay respiración. Eres río. Eres la lluvia, como hemos dicho. Eres el mundo descansando. Cuando estés listo, puedes abrir los ojos o quedarte aquí todo el tiempo que quieras, descansando, fluyendo,
viviendo esta calma que has creado. Porque ahora lo sabes. Tú también eres agua. Y tú también sabes fluir. Que descanses. Nos vemos.